where we are now, so that we can be prepared for what we are facing. Thank you, God, for all your blessings. In Christ's name we pray. Amen. Okay, so we will continue with our study. Our studies. Sorry, Elder D, I can translate if there's no one, if that's okay. Okay, thank Apologies. you. Thanks, Tolani. We are carrying on with our studies of Revelation. Siyaqhubeka ney'mfundo zethu zika-Revelation. We are still stuck in chapter 2. Sisamile ke ku-chapter 2. I guess there's more to cover there than I had anticipated. Kuningi kumele sikubheke lokho kulelo chapter kunalokho bengikucabanga. So we'd covered the first three churches. Sise sakhuluma ke ngamabandla amathathu. And it's really the history of the Christian church. Umlando ke webandla lamaKristu. From the crucifixion moving forward. Kusukela ekubethelelweni kaKristu kuye kuqhubeka kuya phambili. We had completed Pergamos last week, Siye saqeda ke ngoPergamos iviki elidlule. But as I considered the contributions and the comments that people made, Ngithe mangibuka ke ama-contributions kanye nama-comment abantu abawenzile, I realized that we needed to focus a little bit more on Pergamos. Ngiye ngabona ukuthi kumele singenelele kuye kuPergamos. So I want to start by asking a question. Ngifisa ukuthi ngiqale ngibuze imibuzo. If you could consider the union of church and state, Uma ubuka ke ubudlelwane bebandla kanye ke nombuso that created the papacy, okwenza ukuthi kube khona ipapacy, which person comes to mind and what dates are we looking at? Ubani ofika emqondweni kanye amaphi ama-date esiwabhekayo? Was the question not clear? Mhlambe ngabe i-question azange icace kahle. Let me repeat it. Ngizoyiphinda. If you consider the union of church and state that created the papacy, Uma ubuka ubudlelwane ke bebandla kanye ke nombuso owakhanda ke ipapacy, what names and dates would come to your mind? Iziphi iy'nsuku kanye ke namagama angafika emqondweni? I'm sure there are many, but which ones would stand out for you? Mhlambe ziningi kodwa iyiphi ke ezovela phambili kuqala? Anyone want to try to suggest a name and dates? Ngabe ukhona ofisa ukuzama ke asho ke igama kanye nosuku? Yes, Elder D. Yes. Okay, I'll try. Thanks, Lucy. The name I could remember is Clovis. UVusi Of ke French. uthi igama likhumbulayo ke uClovis. So he played a big role in setting up the papacy to take over. Wenza omkhulu umsebenzi ekutheni ke iPapacy ithathe umbuso. I'm not sure about the dates, but the familiar date that I can put on the table is 538. Ngithi ke anginasiqiniseko ke ngedate kodwa ke engingakucabanga ukuthi 538. That's all. Thank you, Vusi. Siyabonga Vusi. There's one in the chat, Elder D. I don't know if you saw it. Okay. Thank you. Yes. I like the answer that Vusi has given. Ngiyayithanda impendulo ephiwe uVusi. But I think the answer of Elder Gracious is even better. Kodwa ngiyacabanga ukuthi impendulo ke kamdala uGracious ingcono. Obviously, these things happen progressively. Kucacile ukuthi lezi zinto lezi zenzeka ke ziqhubeka ziyinqubekela phambili. By the time Clovis comes along to do his work Ngenkathi uClovis efika ezokwenza umsebenzi wakhe in 508, ngo-508, the ground has already been set by Constantine. Umsebenzi omkhulu ke uConstantine sekawubekile. So we are going to dwell a little bit on Constantine today. Uzohlala kabanzi noma kakhulu kuConstantine namhlanje. So Elder Gracious is talking about 331 AD. Umdala uGracious ukhuluma ngo-331 AD. But when you, is it 331 or 321? Can someone clarify? You sure, Elder G, it's 330? Yeah, it's 330, no? 331, 330. Somewhere there. It says 330. It's 330, no? She said so, yes. In the group chat. In the chat, I mean. I see, okay. We'll clarify the dates. Sizowacacisa kahle ke ama-dates. There are so many dates. There's 321, there's 330, there's, oh yeah. So we'll clarify them. I will go along. I hope so. Sizama ukuchaza ke isikhathi masilobe siya. But even before Constantine comes along and does his work, Ngaphambi kokuba uConstantine eze azokwenza umsebenzi wakhe, already the ground had been set by others before him. Umsebenzi ke besekawenzile omkhulu phansi. The table that I'm projecting on the screen at the moment, Itafula engiliveza lana esithombeni manje. It's a summary of the history we've covered so far. Kufinqa ke umlando esesiwenzile. The way to look at Ephesus Indlela yokuthi singabuka Ephesus kube lula ngayo is that, in fact, there was an ideological struggle Bekunendlela yokubuka izinto eyenza ukuthi kube nzima. That ideological struggle was between Christianity and Rome. Le ndlela yokubuka izinto ke beyiphakathi ke kweRoma kanye namaKristu. This is an infographic representation of that ideological struggle. Infographic ebonisayo yona ke inkathazo beyikhona ngaleso sikhathi lena. So on the one side, you had Roman despotism, Ngakolunye uhlangothi ke une Roman despotism. So despotism is a type of dictatorship. I-despotism lena yingxenye ecindezelayo. Obviously, when we talk about what's the word that I just used? When you talk about dictatorship, Masikhuluma ke nge-dictatorship, it implies a lack of liberty, absence of liberty. Iveza ukungabi khona kwenkululeko. The mindset of Rome was that the state was the highest authority. Ah, ingqondo ke iRome beyinayo ukuthi umbuso ke uwona obushaya umthetho, uwona obungaphezulu. Everything was subject to the state, Yonke into beyiba ngaphansi kombuso, including religion. Kanye ke nezenkolo. Rome viewed religion as an instrument of the state. IRoma beyibuke ke ezenkolo ke njengento ephethwe yiyona. So the state had a number of different institutions. Siyazi ukuthi umbuso ke buphethe imikhakha eminingi or tools that it could use to do its work. Noma ke binamathuluzi engawasebenzisa ukuthi yenze umsebenzi They had a wayo. parliament, Bebanephalamende, they had an army, bebanebutho, they had an economic system, bebanendlela yomnotho, and they had religious systems. Kanye ke bebanendlela yokwenza yokukhonza. I'm sure we all remember the Pantheon. Ngiyacabanga ukuthi siyakhumbula ke ama-Pantheon. Because every time the Roman armies went out and conquered areas to expand the Roman Empire, Ngaso sonke isikhathi ke ibutho lakaRoma malihamba ke lidlondlobalisa ke isizwe seRoma Roma, they would collect all these different gods from all the different places they went. Bazothatha iy'thixo lezi ey'hlukene ezisuka ke emhlabeni ehlukahlukene. They would bring them back to Rome Bazozibuyisela kuRome and put them in the Pantheon. Bazibeke kuPantheon. So Rome was a collector of religions. ERome ke beyihlanganisa ibuthanisa ke iy'nkolo. And people were permitted to go into the Pantheon and worship whichever god they preferred. Abantu bebevumelekile ukuthi baye kuPantheon bese bakhonza noma yimuphi unkulunkulu abafisa ukuthi bamkhonze. But only under the control of the state. Kodwa nje makulawulwa wona umbuso. In fact, Rome didn't even have a problem with the Jewish religion. IRoma ke beyinganankinga ke nenkolo yamaJuda At first, ekuqaleni. They just considered them to be one other religion. Bebabuke amaJuda njengenye inkolo nje khona egcwalisekayo. But as long as they were subject to the state, there was no problem. Kodwa nje mabephansi kombuso beyingekho inkinga. But then Christ came, Kwase kufika ke uKristu and Christ brought liberty. uKristu wayeseletha ukukhululeka. And out of his ministry, a new religion emerged. Kule nkolo yakhe kwase kufika ke ukuzimela, that of Christianity. Ukuzimela kwabaKristu. And Christianity was standing for the rights of conscience. UbuKristu ke bebumela ke amalungelo abantu kanye naloko abakukholelwayo. With God as the highest authority. KuwuNkulunkulu ongaphezu kwakho konke. So now, because Christianity came out of Judaism, Ngoba ke ubuKristu buphuma kubuJuda, and Judaism was not a threat to Rome. ubuJuda ke bebungasiyinto ke eletha ubungozi kuRoma. In the beginning, Rome thought that Christianity was the same as Judaism. Ekuqaleni ke iRoma yacabanga ukuthi ubuKristu buyafana neJudaism. But now, as Christianity began to spread through the work of the apostles, Njengoba ke umsebenzi wamaKristu waqhubeka ke ngomsebenzi wamapostoli, preaching and spreading liberty and freedom of conscience, bashumayela badlondlobalisa inkululeko kanye nokukhululeka kokukholwa. Gradually Rome began to recognize that Christianity was something new and different. IRome yasiqala ibona ke ukuthi no lobuKristu lobu into entsha ehlukile futhi. While Rome was requiring its citizens to be subject to the state, Christianity was teaching liberty. Njengoba ke lenkolo yabo engaphezulu beyifuna ukuthi zonke izinkolo zibe ngaphansi, ubuKristu ke bebukhula bona. So Rome began to view the doctrine of Christianity as a criminal offense. IRome yaqala yabona ke inkolo yamaKristu ke njengabenza icala emthethweni. So that is why with time, the emperors began to roll out persecutions against the Christians. Yingakho ke isikhathi masihamba ke abaphathi baqala ke bazingela amaKristu. The problem was this ideological struggle. Inkinga ke bekuyile ndlela yokubona izinto noma ukucabanga. And that is what led to the persecutions under the Church of Smyrna. Yilento ke yaletha ke ukuzingelwa ke ebandleni laseSmirna. So what happened is that this persecution was not only rolled out by the emperors, Siyabona ukuthi akusibo kuphela abaphathi noma emperors abaletha ke ukuzingelwa lokho. Even the populations were involved. Kanye ke neningi labantu belihlanganele nakho ekwenzeni lokho. Whenever there was a catastrophe, a natural disaster, these Christians were blamed for that. Makuba khona ke ikhukhula kanye nezinto zemvelo ezilimaza ke umphakathi, uKristu lo bebusolwa ngalokho. The priests of the pagan religions were offended by all these people converting into Christianity. Abapristi bebakhona ke azange bayithande lento ukuthi abantu bayashintsha bayangena ke enkolweni yamaKristu, because they lost their income. Ngoba balahlekelelwa ke umnotho. And the governors and the emperors were threatened by Christianity because it seemed to be taking over the Roman Empire. Abaphethe ke ababusayo ke kanye namagavana ke babona ukuthi ke bayalahlekelwa ngenxa yalobuKristu lobo. The real problem that Rome had with Christianity was this ideology of liberty. Inkinga ebebenayo kakhulu ke abaseRome ukuthi banale ndlela yokucabanga amaKristu. More than just anything else regarding doctrine and religion. It was the issue of liberty and freedom of conscience. Kakhulukazi inkinga ebebanayo ke yile nkululeko kanye ke nendlela yokukhonza ukuthi umuntu azikhethele ukuthi ufuna ukukhonza kuphi kanjani. So I think this history is very relevant to us today. Ngiyacabanga ukuthi ibalulekile ke ubalulekile lo mlando kuthina namhlanje. Because we are also in that period of ideological conflicts. Ngoba-ke sikuleso sikhathi-ke la kulwa-ke ngemiqondo noma ngey'nkolelo ey'khona. Can I be excused for one minute, please? Ngicela ukudedelwa nje isikhashana esincane. Hi, apologies for that. Ngiyaxolisa ngalokho. I had to attend to an emergency call. Ah, benginocingo olusheshayo bekumele ngilunake. Are there any questions so far with what we've just said about Ephesus and Smyrna? Ngabe kukhona imibuzo ke ekhona ngesikhulumile ke ngo-Ephesus noSmyrna? Or any comments? Noma mhlawumbe ukugcwalisa? Well, that is Temba here. I just Go want to ahead, find Temba. out, yes, just want to find out between Ephesus and Smyrna, the church hasn't taken over yet. Ne? Ah, uThemba uyabuza ukuthi phakathi kwa-Efesu ke neSmyrna ibandla belingakathathwa yini? By church, you mean Rome? Yes, Umbuzo ukuthi yes. makebuza ukuthi ibandla usho iRome, uyaphendula ukuthi yebo. Yes. So all this history we are looking at today, it's before 538. Wonke lo mlando esiwubukayo usemva kwa 538. So this is now Satan doing his very special work that is going to lead to Thyatira. Wonke lo msebenzi ke umsebenzi omkhulu uSathana wenzayo oholela kuThyatira. That's why I liked Vusi's answer. Yingakho bengithanda ke impendulo kaVusi. But Elder Gracious's answer was even better Kodwa-ke impendulo ka-Elder Gracious beyingcono kakhulu. Because it shows you all the drama that happened even before the papacy was established and given the seat and its throne there in Rome. Ngoba ikubonisa konke okubi okwenzakele ngaphambi kokuba uPhapha abe khona kusaphethe uRome. So these Christians, by recognizing God as the supreme authority, LabaKrestu-ke njengoba-ke babona uNkulunkulu njengokuwuye ophezulu kwakho konke, they go against the ideology of Rome. Baphambene-ke ney'nkolelo zaseRoma. Naturally, by default. Kuyizenzakalele nje. Because ideology is all about how one views things. Ngoba inkolelo ihambana nokuthi umuntu uyibuka kanjani into. For example, we are facing Donald Trump now. Sibukele noDonald Trump manje. There are millions and billions of people who are impressed by what he's doing. Khona abantu abaningi ke ikhulu nexuku abajabulile ngalokho akwenzayo. They're impressed with the strategy that he's taking. Bajabulile ngendlela enza ngayo izinto. I was just having a discussion with someone just the other day about this Trump Bekhona ke issue besikhuluma naye ngalokhu sikhuluma ngoTrump and how Trump is dealing with immigrants. Nanokuthi uTrump kuye ubaphatha kanjani abasemazweni amanye. And that person was sympathetic towards Trump and saying, Lo muntu bekazwelana noTrump athi yena "You cannot give what you don't have." athi awukwazi ukuphana ngento ongenayo. So it is logical that you will deal with your issues first before you deal with other people's problems. Athi kwenza umqondo ukuthi uzokwazi ukuzisiza wena ngaphambi kokuba usiza abantu ney'nkinga zabo. So it makes absolute sense that if America is in trouble now, economically speaking, or Athi kuyawenza umqondo ukuthi-ke uma ngabe iMelika-ke isenkingeni ukuthi bakwazi ukuzisiza bona kuqala. And they are trying to fix their problems, Bazame ukuthi balungise iy'nkinga zabo. They can't be thinking about the problems of Mexicans, for example. Abakwazi ukucabanga-ke ngey'nkinga zaseMexico uma ngenza umzekelo. So their policy on immigration is making a lot of sense. Ah, indlela benza ngayo ke kulaba bokuhamba kwenza umqondo. And what he did to Venezuela makes even more sense. Athi yena lokhu akwenza eVenezuela kwenza umqondo kakhulu. Because he's liberated the Venezuelans from a dictator. Ngoba ke uyakhulula ke abaseVenezuela kulona ke beyabacindezela. And he's going to drill the oil and make billions of dollars to help Venezuelans. Uzokhanda ke imali eningi ke ngeze oil ke bese ke yasiza ke Venezuela. That way of thinking is quite logical, if I may say so. Leyo ndlela yokucabanga uma ungayibuka inomqondo khona. And Trump has a lot of supporters, as we know. uTrump siyazi ke kunabantu abaningi kuyahambisana nawo njengoba sazi. Because these people agree with this way of thinking. Ngoba labantu bavumelana nendlela acabanga ngayo. As opposed to the other way of thinking, Makuphambene nenye indlela yokucabanga which says if you want to be great, ethi uma ngabe ufuna ukuba mkhulu, you actually need to care about the next person. Kumele ucabangele ke omunye umuntu. That there is no greatness independent of the next person. Ukuthi abukho ubukhulu ke obungahambisani nomunye umuntu. So that ideological struggle was existing before the papacy came into existence. Le ndlela ke yokuphambana ke kwenkolo nangokucabanga nokubona izinto kuyenzeka ke ngaphambi kokuba ipapacy ibe khona. And I found this very interesting Kongihlaba umxhwele lokho. Because as Adventist, Adventism, how it views this whole history, Ngoba ama-Adventist indlela ababuka ngawo lo mlando is that the trouble began when Constantine passed the first Sunday law. Babuka bona ukuthi inkinga yaqala yo-Constantine makaletha ke Sunday law yokuqala. That the problem is Sabbath Sunday issue right from the beginning. Babuka ke inkinga njengesabatha nesonto ke babuka inkinga kuyiyona leyo. But in fact, I want us to see that by the time a Sunday law is passed, Kodwa ngokweqiniso ukuthi ngenkathi Sunday law edlula, there's already been a long drawn out ideological struggle. Bese kukhona ke inkinga ebeyikhona kudala. So I think this is more the cause of the problem than to just look at it as a Sabbath Sunday issue. Ngiyabona ukuthi ke kunokuqala kwenkinga kunokubheka nje isabatha nesonto nje. And already this struggle that you're seeing here was even existing even before Constantine comes on the scene to do his work. Le nkinga nanokuhlukumezeka bekukhona ngaphambi kokuba uConstantine eze azodlala indima yakhe. Yeah, so thank you, Themba, for that question. Siyabonga Themba ngalo mbuzo obuzile. So persecution happened because the two ideologies were clashing. Kwaba khona ke ukuzingelwa kwabantu ngenxa yokuthi ke inkolo ke lezi beziphambana zingazwani. That ideological clash was between despotism and liberty. Iy'nkolelo lezi ke beziveza ke inkululeko kanye ke ne-disposition. Today we are in another ideological clash. Namhlanje ke kuney'nkolelo ke eziphambanayo ezihlukile. Which is between what and what? Ekuyini nani? What two ideologies are clashing in our time? Yiziphi iy'nkolelo ngesikhathi sethu ke eziphambanayo ezishayisana ngomqondo? Is it not equality and inequality? Keep going on that trend. Ubeka uhamba kahle. Church and culture. Ah, Continue. ibandla kanye ke Good, nosiko. good. Ubeka. Equality and patriarchy. Equality and patriarchy, yes. Okulingana kanye nobunhloko. You're all right. But there's It's patriarchy and radical feminism. Yes. Patriarchy kanye ne-radical feminism. I want you to look at what's on the screen. Despotism versus liberty. Ngifisa sibuke ke okukhona lana ke Let's stretch kwi-screen. that, bring it to Conservatism and liberalism. Yeah, we are getting warmer. Inkululeko ke kanye ke nokungashintshi komqondo. Okay, thank you. What I'm looking at, because I'm basing it on what we're already looking at in Rome. Engifisa sikubone ngoba bengibuka lokho bese sikubuka ke ku-Rome. Is that when there was this struggle between despotism and liberty, Njengoba bekunenkinga ke phakathi kwe-despotism ne-liberty, something happened to this struggle when we got into the history of Smyrna. Khona into eyenzeka ke ngenkinga ebeyibonakala lana masiye emlandweni ke weSmyrna. I don't want to lose my train of thought, but I was looking for liberty or freedom versus equality. Bengifisa ukubuka ke ukuhlukene phakathi kwenkululeko kanye ke nokucindezelwa. Whatever it is that you're facing, whatever situation, whether it's personal or political, Ah, noma ngabe yiphi inkinga ohlangabezana nayo, noma ngabe ihambisana nezopolitiki, noma ngabe ihlangana nawe ngqo. The way that your worldview about everything around you Ah, indlela obona ngayo nocabanga ngayo izinto ke la ukhona has everything to do with kuhlangana nokuthi either you value freedom over equality, kunokuthi mhlawumbe uphakamisa ke inkululeko kunokulingana, or you are a person who values equality more than freedom. Noma ngabe umuntu obona kubalulekile ukulingana kunenkululeko. We are using freedom and liberty interchangeably. I hope we can see that. Sisebenzisa ukulingana kanye nenkululeko sishintshanisa. Ngicabanga ukuthi uyakubona lokho. But let's go back. Masibuyele emuva. Something happened to this struggle Khona when kwenzekile ke ngalesikhathi ke kuba nala nkinga when persecution started. Ngenkathi kuqala kuyozingelo. When we were looking at Smyrna, what happened to that persecution? Masibuka ke iSmyrna, kwenzakalani ngaloku zingelo bekukhona ngaleso sikhathi? We know it started, Siyazi ukuthi kwaqala, it became more and more intense. Kwaqhubeka ke kwaba ke namandla. By the time you get to the 10th persecution, it's so terrible. Ngenkathi ke ungena ke kulokhu kuzingelwa ke kwesishumi, sekubi kakhulu, sekunamandla amakhulu. And then what happened? Kwase kwenzakalani ke? We forgot. Ngabe The sikhohliwe? gospel spread. Eh? The gospel spread. Yes, it spread. Ivangeli ladlondlobala. And when it spread, what did it cause to the Roman Empire? Ngenkathi lidlondlobala ke liye laba namuphi umthelela ke eRoma? Lindelo. So the gospel spread, and then what was the next thing that happened? Ladlondlobala ivangeli, kwase kwenzakalani? Still thinking. Hmm? Okay, Vusi. I think the Romans felt threatened about the spreading of the gospel. Yes. Abaseroma bazizwa banokusaba ke ngenxa yokudlondlobala kwevangeli. So that's a secondary sense. The primary sense is that Satan saw that his strategy was not working. Lokho kwesibili ke, kodwa kokuqala ukuthi uSathane wabona nje ukuthi indlela yakhe yokwenza isebenzi. In a secondary sense, the Romans are becoming more and more threatened, and they can see that this thing is not working. Okwesibili esikubonayo ukuthi abaseRoma ke bayasabiswa ke noma bayasaba, bayabona ukuthi indlela abenza ngayo izinto ayisebenzi. By persecuting Christians, they are exercising their power of despotism. Mabehlukumeza ke bazingela amaKristu ke basebenzisa amandla abo ke despotism. And then what happened to the persecution? Kwenzakalani ke kuzingelo lolu? It It stopped. It it stopped. stopped. Exactly, it Yasima. stopped. So when it's stopping, what is Rome doing? Mayisima ke iRome yenzani ke? In terms of its ideology? Ngendlela ke abantu ke abakholelwa ngayo. I think they repented. Ucabanga ke ukuthi bakuphenduka? Hello? Yes? I think they changed strategy, and the devil is refining his way of deception. So he's making it effective. Yes, futhi, but futhi, what's happening with the ideology of despotism? The Romans are like they are kind of enticing the Christians to be part of their religion. They are bringing the idols in the temple, saying that you are all welcome. So they are like they're spreading the in the they are promoting some sense of involvement to everyone. Okay, that's two steps ahead. Let's stick to where we are now. Where we are is in Smyrna. Persecution is happening. They are recognizing it's not working. They have this ideology of despotism. They are persecuting Christians because Christians are teaching about liberty of conscience. Right? Okay, singahambeli phambili kakhulu ke sibuke ke ukuthi bala kuSmyrna kodwa ke basebenzisa ke despotism bayabona ukuthi indlela benza ngayo yokuzingela ke ayisebenzi. So before we get to that time when they're in Pergamos, they're going to start corrupting Christianity. We are still here. What is happening with Rome's ideology of the state is the highest authority? Kwenzakalani ke nangokuthi masibuka eRome lapho ke kuyiyo ke ephethe embusweni le ningaphezulu. I think we are struggling to answer not because we don't know the answer, but we are thinking too much and too fast. Ngicabanga ukuthi asikwazi ukuphendula hayi ngoba singazi impendulo kodwa ke sicabangela phambili siyagijima But futhi. the answer is right here. Kodwa impendulo ikhona khona la. Hello, let me try. Yes, it's saying. They turn to Christianity. Hmm? Hey, I don't know. I'm No, that's in trying. Pergamos. That's in Pergamos. We are still here in Smyrna, where they're gonna make a decision that we're gonna stop persecuting. Benza isinqumo ke sokuthi bayamisa ke ukuhlukumeza. Anyone else want to try? One last person. Can you Yes, please Akukhona repeat the question? My network is so bad. I missed a lot of things. What's the question? Siyacela Okay. uphendule umbuzo. So there's an ideology struggle in the time of Ephesus. Kukhona ke ukuphambana ke ngomqondo ke ngesikhathi sase-Efeso. Rome is saying that the state is the highest authority and everyone is a servant or a slave of the state. IRoma ke ithi yona ingaphezulu kwakho konke, konke ezinye inkolo nabanye abantu bangaphansi ke basebenzela ke umbuso wabo. You don't have any freedom to make your own decisions about anything. Awunayo inkululeko yokuthi uzikhethele okufunayo nofuna ukukwenza. Even if you worship, it is because Rome will have authorized that worship because that God is in the pantheon. Noma ngabe ungakhetha ukukhonza kuzomele ke kuhambisane ke nokwaRoma ngoba uNkulunkulu ke uyena ovezwa ke ngopantheon. But then Christianity is saying, no, God is the highest authority. Kodwa ke ebuKristini kuhlukile ngoba kuthiwa uNkulunkulu uyena ongaphezulu kwakho konke. And I should have the freedom to decide for myself, the right of conscience. Bathi nanokuthi kumele ke ngibe nokuzikhethela ukuthi ngifisani ke inkululeko yokuzikhethela. So according to Rome, NgokukaRoma, if you teach and spread liberty, mawufundisa bese udlondlabalisa inkululeko, you're committing a crime. Wenza icala. If you deny the state's right to interfere with religion, you are committing a crime. Mangabe unqabela ke umbuso ukuthi ungenelele kwezenkolo, wenza icala. So if you're committing a crime, you're going to be punished. Sorry, D. You said according to Rome, if you teach Yeah, I didn't hear what you said after. According to Rome, look at the bottom right corner here. Kuya ngaRoma bheka phansi lana. If you are teaching and denying the state's right to interfere with religion, you are committing a crime. Mangabe ke uyafundisa ke inkululeko bese unqaba ukuthi ke eRoma iphethe umbuso ke wenza icala. Let's go back to Rome. Masibuyele ke kuRoma. Rome is controlling the conscience. Roma ke iphethe ke ukukholelwa kwabantu. If the army goes somewhere and they conquer a certain people, Ibutho uma lindaweni ethize linqobe abantu lapho, they find them worshipping a certain god. Babathola bakhonza inkosi ethize. They assess that religion Babuka ke lo mbuso and then they're like, "Okay, this is a safe religion." or bese bathi hayi ke inkolo enganankinga lena. We're going to bring that god back to Rome and put it in the pantheon. So ubuyisa ke lo nkulunkulu eRome bese simfaka kuPantheon. So those people who've been conquered who worship that god, Labo bantu abanqotshiwe abakhonza lowo nkulunkulu, we are giving them permission to continue worshiping that god. Siyabavumela ukuthi baqhubeke bakhonze lowo nkulunkulu. So Rome is the one that determines which religions are going to be authorized within the empire. Ah, iyona ke Rome ekhethayo ukuthi inkolo izoba kuphi ke kulo mbuso wayo. So Rome, the state, controls religion. IRoma njengombuso ke ilawula ke ezenkolo. Any religion which is not endorsed by the state is not allowed. Inkolo engahambisani ke nombuso ke ayivumelekanga. Right, we see that part. Siyabona lokho. Now Christianity comes along UbuKristu ke buyeza nabo and says, "Rome, you have no right to tell me who to worship." Athi Roma ke awunalo ilungelo lokuthi ungitshele ukuthi ngikhonze bani kusho amaKristu. Because God is my highest authority, not you, Rome, the state. AmaKristu asho ukuthi uNkulunkulu ungaphezulu kwakho konke hayi wena njengombuso waseRoma. Christianity is teaching the right of conscience. Ah, ubuKristu bufundisa ke inkululeko ke yokuzikhethela. Rome is saying you don't have the right to choose. We will choose for you. IRoma ithi awunalo ilungelo lokuthi ukhethe sokukhethela thina. So now, the moment that Christianity says that the state has no right to interfere in issues of religion, Ngenkathi ke ubuKristu buthi ke eRoma ayinalo ilungelo lokuthi ingenelele kwezenkolo, according to Rome, they are committing a crime. NgokukaRoma ke benza icala. Is it clear now? Ngabe kuyasicacela? Yes, it's clear. Okay. So now if these Christians are teaching people, Christianity is spreading. Labantu ke befundisa abantu ke ubuKristu budlondlobala. And they are teaching people the right of conscience, freedom of choice of religion. Bafundisa abantu ke ukuthi bangakwazi ukuzikhethela ukuthi ke bakhululekile ukuthi bangakhonza la bakuthanda khona. According to the worldview of the Roman officials, Masibuka ke indlela abaRoma ababheka ngayo kakhulukazi laba abaphethe abangaphezulu, this Christianity and these Christians are criminals. Le nkolelo yobuKristu kanye ke namaKristu ke bayigebengu bonke. So every government punishes its criminals, right? Ugovernment wonke ushaya ke noma uyajezisa ke igebengu. Yeah, so that is what causes the persecutions. Yilokhu ke okwenza ukuthi kube nokuzingelwa. Different emperors passing laws to punish these Christians because they are criminals. Imibuso eminingi idlulisa imithetho ke ukuthi mayijezise ke laba ke abeqa umthetho ngoba ke bayigebengu. But the more they punish them, the more others are joining. Njengoba bebajezisa kangaka ke abanye ke bayangena kuwo le nkolo. All of them trying to advocate for liberty of conscience. Abaningi babo ke balwela ke inkululeko. So eventually, we are told the persecution stopped. Siyatshelwa ekugcineni ke ukuthi ke ukuzingelwa kwamiswa. How does Rome make a decision that we are now going to stop killing Christians? IRome ifinyelela kanjani ekutheni ke yenze ke isinqumo sokuthi izomisa ke ukubulala ke amaKristu? That is the question we are asking. Umbuzo esiwubuzayo lo. Are you offering an answer, Elder G? Ngabe usiphi i-answer, mdala uG? Okay, I'll try. So the question, sorry, my network is really bad. So the question is, how does Rome, why does Rome, what? Why does Rome stop persecuting? Kungani Rome Okay. iyeka ukuzingela? Okay, Yeah, I I'm not think I looking. got it. I'm not looking for the technical answers. We've already established the fact that, okay, the more they persecuted, the more people are entering the religion. That's not the answer. I'm looking for the ideological answer. Angifisi impendulo esesizibukile ke ukuthi ke Oh, ngenkathi okay. bebulawa abantu bangena abanye ngifuna kodwa indlela abantu ababona ngayo noma izinto abazikholelwayo. Okay, let me G, are you talking? Okay, no, I'm just thinking about the answer. Oh, okay. Sacabanga impendulo ke umdala. Hello, Dave. Okay, let me just, I think they were to convince people that they have changed as a government. So Uthatha if they ukuthi ke stop the bazoyenza abantu bakholwe ukuthi bashintshile ke njengombuso noma ke uhulumeni. If they stop persecutions, the people, they were seeing that this is a very bad government. Bazoyeka ke ezozingela abantu bazobona ukuthi ke umbuso omubi lona ophatha abantu kabi. But if they begin now to stop the persecutions and start to be good to the people so that they can be able to win the people over to themselves. Kodwa ke uma bangashintshi ukwenza lokho kwabo ukuzingela abantu babalimaze bese baba bahle ebantwini ke babenzele okuhle ukuthi bakwazi ukubahola noma babanqobe ngakubona. And then they begin to introduce this ideology of theirs that is going to be similar but yet different to the one that they have been persecuting the Christians on. Bese baletha ke inkolo ezingathi ziyafana kodwa zihlukile kulezi ezikhona ke kumaKristu. That's the answer I'm looking for. Oh. Impendulo ebengiyibuka leyo noma ebengiyifisa. But I can tell you now, Rome was not pretending. Kodwa ngizokutshela manje ke iRoma bengapretend. They were actually forced to change their ideology. Bebephoqelekile ukuthi ke bashintshe indlela abenza ngayo. They were not trying to pretend so that later they can trap the people. Bebengazenzisi ukuthi ekugcineni ke bazame ke ukukholela abantu kubona. Satan will be the one with that mindset because Satan knows the bigger picture. uSathane uye ke onalo mqondo ngoba uyazi ukuthi ekugcineni kumele kwenzakaleni. But for an emperor on the ground, kodwa ke umbuso lona ngaphansi, this was the right political strategy. Bekuyi strategy ke sepolitiki esilungile to change ideology. So Rome was forced to acknowledge the liberty of conscience. iRome yaphoqeleka ukuthi mayivumele ke inkululeko yokukhonza. So that's why the persecution stopped. Yingakho ke ukuzingelwa kwabantu kwamiswa. So I hope we can all see how when you go deeper and dig deeper in studying these things, Ngiyathemba ukuthi siyabona ukuthi masingenelela sifunda ke lokhu, you are able to unearth powerful information. Uzokhona ke ukuthi ugubhe ubone ke ulwazi olukhulu olunamandla. Because here we are not just talking about a Sabbath Sunday issue or compromise of the Christians. Ngoba lana sikhuluma kuphela ngesabatha nesonto inkinga yakhona noma ukuthi abaKristu ke bahoxele emuva. But it's all about ideology, and ideology is about how you view the next person. Kodwa izinto abantu abazikholelwayo and lokho kubonisa ukuthi njengomuntu uzibona kanjani izinto noma abantu babona kanjani. Are we happy with that? Any questions? Any additions on that? Ngabe sijabulile ngalokho? Ngabe khona ufuna ukugcwalisa noma ke ukubuza? So thank you, everyone. We are getting there. Ngiyabonga, siya phambili. So I want us to see Ephesus, the ideological struggle. Bengifuna sibone Ephesus ke inkinga ehlangabezana nayo. And then when we get to Smyrna, Rome is forced to change its position. Masifika kuSmyrna siyabona ukuthi iRome iyaphoqeleka ukuthi ke ishintshe indlela enza ngayo. But we know by the time we get to Thyatira, Siyazi ukuthi ngesikhathi sifika kuThyatira, despotism is actually back. I-despotism ibuyile manje. So it is Pergamos, which is the link. IPergamos iyona esixhumanisayo. And in Pergamos, we need to recognize that at this time, the Roman Empire is collapsing. Ngifisa sibone ukuthi kuPergamos ke umbuso waseRome uyawa. There are many factors at different levels contributing to this collapse. Kuningi ke okuhlukene ke okwenza ukuthi kube nokuwa kwaseRome. And then out of its ruins, the papacy will emerge, but it's just the very same pagan despotic power that you have here in Ephesus. Njengoba ke sibona ukuthi mayiwa ke ipapacy iyangena kodwa ke yiko lokuqala esasikubona kwenzeka kuqhubeka. What Paul called it was the mystery of iniquity. uPaul ke kubiza kona ke imfihlakalo ke yesono. So we find that in Second Thessalonians chapter 2. Sikubona ku Second Thessalonians chapter 2. So can somebody read verses 3, 4, and 7? Ngicela ozosifundela ke verse 3, 4 and 7. Elder T. Yes, just a quick one, quick question. So Sure. Can you go back to that slide which you were just showing? This one or this one? No, this one, yes. So when you're showing that this despotism is the power that has been ruling, is it the same when we look at all the five kingdoms plus the seven, not considering the six, which is the same spirit of the beast when the woman is riding the beast? Absolutely. Oh, okay. Thank you. You can interpret your question and answer. Oh, okay. Bengibuza ukuthi lo moya ke lo wephaphasi loku uzungeza ubuya kuyafana ke nemibuso esiyibonayo ku Revelation 17 la owesifazane egibele isilo khona kwenzeke ke ngaphandle kokuthi. Kubonakala embusweni wesithupha, kodwa le eminye emihlanu kanye nale yes-7, yes. Anyone happy to read for us 2 Thessalonians 2, verse 3, 4, and 7? Ngicela. In vernacular, it reads as follows. Makungabikho bani unilukuhlayo nangalunye uhlobo, ngokuba ayinakufika yona lungakhanga lufike ulahlo lokuqala, atyhileke umntu wesono, unyana wotshabalaliso. Verse 4, lowo uchasayo, uziphakamisayo ngaphezu kwento yonke ekuthiwa nguThixo, nehlonelwayo, ngokokude azihlalise etempileni kaThixo, ezenza uThixo, ezibonisa ukuba unguThixo. We go from 4 to 7, right? Yes. Then verse 7, kuba imfihlelo yokuchasana nomthetho ilisebenza, ithini? Iselisebenza, kodwa kulindwe ukuba ade lowo ubabambezelayo okanye ubathini? Ubambezelayo ngoku asuswe kanye. Okay. Thank you. Oh, I was just saying in English it reads, "Let no man deceive you by any means, for that day shall not come, except there come a falling away first, and that the man of sin be revealed, the son of perdition, who opposeth and exalted himself above all that is called God, or that is worshipped, so that he as God seated in the temple of God, showing himself that he is God. For the mystery of iniquity doeth already work. Only he who now letteth will let until he be taken out of the way." Thank you. Why? Let's remind ourselves why Paul was telling the Thessalonians this thing. Why was he telling them about the Asikhumbula mystery of kungani ke iniquity? umpostoli Paul wayetshela abantu ke ngemfihlakalo yesono? So what is the question? What's the question? Do you want to know why is he telling? Yes, why is Paul telling the Thessalonians these things in these verses? Kungani ke umpostoli Paul atshela abantu ngalezi zinto ezivela kule verse? Yeah, so the chapter is addressing the coming of Christ, right? Because there are people that want to point the coming of Christ sooner. Isahluko lesi siveza ke ukuza kaKristu, ngoba abanye abantu baveza ukuza kwaKristu nje. Yeah, so it's true. They are thinking Christ is about to come. Abantu bacabanga ukuthi uKristu sezoza. So Paul has to like, no, wait, history still has, stuff has to still happen. Paul uyababonisa abantu ukuthi nokuningi kusamele kwenzeke, kunezinto eziningi kumele zidlule kuqala. He tells them about a falling away that's going to happen. Ubabonisa ngokuwa kumele kwenzeke kuqala. So going back here, Masibuyela lana. Smyrna, persecution stops. Masibuka iSmyrna, siyabona uzingelo liyama. We're going to enter a period, a time of peace. Sizongena ke kwesikhathini la kuba khona ukuthula khona. Where everyone now has the freedom to worship according to the dictates of their conscience. Lapho abantu bazokhonza ngendlela ke ababona ngayo. It's in this time that the falling away happens. Kungalesikhathi lana ke okuwa kwenzeka khona. Where the man of sin is going to start being incubated. Lana ke indodana yesono izokhandwa khona. By incubation, I mean Ma ngikhuluma ke ngokufukamela, ngichaza ukuthi that the man of sin is not yet revealed, but is under development. Ukuthi indoda yesono ayikavezwa, kodwa ke isakhula njengoba ifukanyelwe nje kanje. So it's this history that has forced us to go back to the Church of Pergamos and apply some more meat. Ilo mlando ke wasiphoqelela ukuthi siye ebandleni lasePergamos ke sifake inyama khona. The Empire of Rome now recognizes liberty of conscience. Siyabona ukuthi ke ibandla leli ke laletha ke inkululeko ke yokukhonza kanye nokucabanga nokuzenzela. So let us look at the Christian church, which is now free, no more persecution. Masibuke ke ebandleni lamaKristu elikhululekile ekungasekho ke uzingelo khona. According to Christ's instructions, Ngokuya ngokwemlalelo kaKristu, there was to be no preeminence, no masters and servants, no hierarchies. Bekungamelanga ke kube khona abakhulu abangaphezulu, ke kube khona abancane ke nabalandelayo, bengazifisi uKristu lezinto lezo. At this point, all members were equal before God, including even women. Bonke abantu bebalingana phambi kobuso bukaNkulunkulu kanye ke nabesifazane. But there was elders and bishops. Kodwa ke bekukhona ke abadala kanye nababhishobhi. So the elders, bishops, deacons, they were just officials to just facilitate the work in the church. Abadala ke, ababhishobhi nabadikhoni bebakhona nje ukuthi babuke ukuthi umsebenzi wenzeka kahle enkonzweni. Oh, by the way, Olani, your question was answered, I hope, was also asked by this slide. Yes, I see that. Yeah. Umdala uyasho ke ukuthi impendulo yami iyaphenduleka ke, iyavela ke nalapha kulesa slide. We're going to see that at the beginning, the laity, so these are the ordinary members. Sizobona ke ukuthi ekugcineni khona ama-laity ke, abantu ke nje abazikhonzelayo kahle. There was bishops and elders. Bese kuba khona abantu abangaphezu kwabo, kwamabishop kanye nabadala. Actually, bishops and elders were exactly the same office. Masibuka amabishop kanye nabadala ke bebesesigabeni esifanayo. A bishop or an elder was just an overseer. Ubishop noma umdala bekuwumuntu obonelela izinto nje kuphela ngaphezu ukuthi zihamba kahle. But now a transition happened. Kwase kuba khona ushintsho ke kodwa. A distinction was asserted where now the bishop assumed authority over the elder. Kwase kuba khona ushintsho la sibona khona ubishop esezenza mkhulu kunomdala. How this happened? Indlela ekwenzeka ngayo lokho. The gospel is spreading, isn't it? Ivangeli liyadlondlobala ngithi. Churches, new churches are being planted. Amabandla amasha ke ayatshalwa noma ayakhandwa. You know how this happens in Adventism. Siyazi ke ukuthi Adventism kwenziwa kanjani lokho. An effort is conducted. Kuba khona i-effort. After identifying an unentered area. Makubonwa ke indawo engazange ingenelelwe phakathi. New people are converted. Abantu abasha ke bayabakhona. They become established as a branch of the mother church. Baba i-branch ke kunkonzo enkulu yomama. So the pastor in the mother church. Umfundisi ke kwibandla elikhulu liwumama. Will be helping the new branch to establish by supervising them. Uzosiza ke ibandla elisha leli branch ukuthi alibonelele ukuthi liyaqhubeka liyakhula. But now, as opposed to Christ's instructions that they should all be at the same level, Okuphambene ke nomyalelo kaKristu ukuthi kumele balingane. The bishop starts to exercise authority over the elders just because they are the pastor of the mother church. Ababishop ke bazenza abanamandla kakhulu ukudlula ke abadala ngoba ke bayibona ke abafundisi ke be mother church noma ibandla elikhulu elikumama. So that hierarchy developed here. Ukungalingani kwaqala lapho ke. But by default, eventually the laity went right to the bottom. Kwazenzakalela ke ukuthi laba bebizwa ngama-laity baye ngaphansi. To support this hierarchy, the clergy claimed to be successors of the high priests, the priests, and the Levites of the Old Testament. Kuze ke kudlondlobale ke lo kungalingani ke laba abizwa ama-clergy ke bazibiza ukuthi bona bangaphezu kwama-priest kanye namaLevi ebebavela ke ku-Old Testament. In order to justify this claim, Ukuze ke bayenze ukuthi lo lokho abakushoyo kuvumelane nabo. They had to start creating rituals and sacraments and just create all these, not even create, in terms of they turned the Holy Communion and the baptism into rituals. Kwase kumele ke benze okuningi ke bathathe ke imibhabhadiso bayenze ke ibe imisebenzi ethize kube nezinto eziningi abazifakelelayo ke ezazingekho kuqala. At the same time, Ngaleso sikhathi, because of this liberty of conscience, ngenxa ke yenkululeko ekhona ke yokukhonza, some of these Christians amanye amaKristu lana they begin to the pagans, so you have Christianity and then you still have paganism running, the pagan religions. They are still in existence. Sokhumbula ke ukuthi khona amaKristu kanye kube khona ke abase-pagan ama-paganism ke abaqhubekayo njengoba kusho ukuthi kuyahambisana iy'nkolo lezi zikhona zonke. And now these pagan religions are starting to look at Christianity and say, "You guys are pagans." Laba ke ama-paganism baqala ke babuka amaKristu bathi nina kahle kahle ningama-pagan. Because you don't have rituals. Ngoba ke aninayo imisebenzi enikwazi ukuyenza. So Christians, in order to not be called pagans, AmaKristu ukuze angaze abizwe ngama-pagans, or maybe the right word is not pagans, not to be called atheists, ukuze bangabizwa ngabantu abangamkhonzi uNkulunkulu, they are going to compromise and try to look like the other pagan religions. Bazohoxela emuva bazame ukuthi babukeke-ke njengalezinye iy'nkolelo ke ezihambisana nama-pagan. They are going to turn these good ordinances into rituals. Bazothatha-ke lokho kuhle-ke base bemosha ngento enhle ebonakalayo. When in history do you remember a time when God's church was called names? Ukuphi-ke emlandweni uma ubona ibandla laNkulunkulu libizwa ngamagama? And in order to run away from those names, they compromise so that they can be looked at as a conventional church organization. Ukuphi lapho sibona khona ukuthi mabeshintsha babizwa ngalamagama ke bayashintsha babe ke ibandla ke elibonakalayo ke futhi elaziwayo? Anyone remember any time when that happened? Ngabe ukhona okhumbulayo emlandweni lokho makwenzeka? Uvulela. Hello, Elodie. I remember in the history of the Seventh-day Adventism, when maybe in the 1950s, when the Adventists were called a cult because of believing in the spirit of prophecy. Then because they were running away from being called a cult or maybe worshipping Ellen G. White, they introduced the book, that book to be evangelists who are acceptable. The book that says Questions and Doctrines. Yeah. Exactly. Futhi kuyochaza ke isikhathi esithize ngabo 1950s senzeka ke ama-Adventist ngenkathi ke angakatholi igama wayeseyabizwa abantu abalandela ke i-cult ethizeni ke base ke beshintsha indlela ebenza ngayo ke baze baba nencwadi ke ukuze bakwazi ukuthi bangenelele bavumeleke futhi kulowo mphakathi. Exactly. So do you see how now, because there is liberty of conscience, Siyabona ukuthi manje ngenxa yenkululeko yokukhonza this compromise is now starting to take place? Ukuhoxela emuva lokhu kuyaqala kwenzeka. So long before Constantine even converts, Ngaphambi kokuba uConstantine ashintshe aguquke, long before Clovis gives his army to the papacy to uplift it, ngaphambi kokuba uClovis ke athathe ke ibutho lakhe alinikeze ke ipapacy, some 250 years before, already the Christian church is starting to compromise. Sibona ke iminyaka ke engemuva ke u250 siyabona amaKristu ukuthi aqalile kuyahoxela emuva. They don't want to be called a cult. Abafisi ukubizwa ngecult. They don't want to be different from the other religions. Abafisi futhi ukuhluka kwezinye izinkolo. So they are going to turn the ordinances of God, like the Holy Communion, into a mess. Bathatha ke izinto ezibalulekile zaNkulunkulu ekufana ke nesidlo ke bathatha ke They are going to create a priesthood I think my translator is gone, but I'm done. I'm done. Oh, no, I Oh, was you're here. back. I just probably I didn't hear you. Maybe it's my network. Oh, Sorry. yeah. Okay. So they're gonna create a priesthood. Bazokhanda ke ibutho lamapristi. They are going to claim apostolic succession. Bazoziveza njengabantu ke abaza emva kwamapostoli. And Rome, as the capital of the empire, is going to claim preeminence over all the other areas and regions and cities in the empire. Bazoke bathathe ke baveze ukuthi ngathi baphethe kuyo yonke indawo ke ekudlondlobaleni ke kwamazwe. So you've got these branches, new branches that are being created. Kuba nama-branch amasha ke lawo obonayo ke akhandwayo. They're going to fall under the authority of the mother church. Bazoba phansi ke kwe-mother church. The mother church is going to fall under another district. Please come again. The mother church will fall under a certain district leadership. Oh, ibandla lelikhulu District. Ke elingumama lizoba ngaphansi kwe-district ethize. And then Rome, because that's where they are claiming Paul and Peter did their work, is going to have the preeminence over all the other bishoprics. Ngoba uRome ke ila uPaul esivezela khona ukuthi ke bazovela ke bangaphezulu kwakho konke okunye okuvelana. And then that's how progressively over many years you find that this hierarchy is created. Ila uthola khona ke ukulingana ke kwenzeka. The bishop is going to become an infallible judge. Sorry, The Elder K. bishop is going to now become an infallible judge. Sibona ke ukuthi uBishop ke uzoba ke umahluleli ongaphezulu ongawi futhi. Apparently, he's a delegate of Christ. Sizobona ukuthi ngathi ke umuntu ke oza ngaphansi kwaKristu. And heresy is going to be defined as disobedience to the bishop. Ukuphikisana nabo ke kuzobonakalisa ke kungalaleli nokungathobeli umthetho kaBishop. Very soon, with this scenario happening, Ngalokhu ke makwenzeka, you will see that the clergy are going to now start becoming corrupt. Siyabona ke ukuthi laba kuthiwa ama-clergy ke bayaqala ke bonakala. Because the bishop's office has grown in power. Ngoba ke i-office lela kaBishop likhulile manje. They start extorting money from people, exercising excessive power over the people, accumulating wealth. Bayathola amandla ke phezu kwabantu ke, baqala bayadlondlobala ke nangokwemnotho, bayakhula futhi. They start wearing special clothes and expecting special treatment from the masses. Bagqoka ke impahla ezinhle ke, bafuna ukuthi baphathwe kahle kakhulu ukudlula abanye abantu. By the time Constantine gets on the scene, Ngesikhathi uConstantine ke efinyelela kulelo zinga, and he's going to pretend to be a converted Christian, ezobonakala ke njengomKristu koguqukile, this man that was a serious, dedicated paganist lo muntu wabonakala ke ezimisele ke eshintshile. Mind you, he was only baptized into Christianity on his deathbed. Ukhumbule ke ukuthi wabhabhadiswa ke engena kubuKristu ke ngenkathi esembhedeni ezoshona. So actually, A.T. Jones says that Constantine's conversion was not even genuine, it was a political move. Uyasibonisa ke ukuthi uConstantine ngenkathi eguquka kwengasi ukuguquka kweqiniso, kodwa nje bekuyinto ehambisana nesepolitiki. And what makes this political move possible is the corruption of the bishops already. Into eyenza ukuthi lezo politiki ziphumelele ke ukukhohlakala kwamabishop. So time has run. We can't actually go into the work of Constantine because that's an important part as well. Isikhathi sihambile, asikwazi kuya emsebenzini kaConstantine, kodwa ke ingxenye ebalulekile nayo leyo. Before we can move on to Thyatira. Ngaphambi kokuba siqhubeke siye kuThyatira. Any questions or any comments? Ngabe khona imibuzo ke noma ukugcwalisa? This is the history that we are looking at here. Iyona history esiyibukayo manje lana. We saw that pagan Rome was fighting against Christianity. Sizobona ke ukuthi pagan Rome beyilwisana ke nobuKristu. In this period of time, the state was controlling the church. Ngalesikhathi ke siyabona ukuthi ke istate ke besicontrol ibandla. And by church, I mean religion. Mangithi ke inkonzo, ngisho ke inkolo thize. But Christ comes and Christ is like, "Okay, give to Caesar what belongs to Caesar, but you need to give to God what belongs to God." uKristu mayefika yena uthi ipho kwaKesari okuhlala kuKesari, bese kukaNkulunkulu kuya kuNkulunkulu. Is gonna drive a death nail into this state-controlled church mentality here. Uzobulala lo mqondo wokuhlanganisa umbuso nobuKristu lana. So as Christ's ideology begins to spread, Indlela lena kaKristu ke mayiqhubeke yaphambili, Rome is forced to react by persecuting people, punishing them because they are criminals. Roma ke iyaphoqeleka ukuthi izingele abantu ke ibajezise ngoba ke bayigebengu. They are breaking the law of Rome. Baphula umthetho waseRoma. But Rome then is forced to change its ideology. Kodwa iRoma ke yaphoqeleka ukuthi ishintshe indlela noma izinto ekholelwa kuzona. In prophetic terms, it literally separated the church from the state. Masiyibuka ke ngezoprofethi yes siyabona ukuthi ke kwahlukaniswa ibandla kanye ke nombuso. But in this history leading up to 538, Kodwa ke kulo mlando ke usiholela ku-538, a period of peace and religious liberty sithola ke isikhathi sokuthula kanye nenkululeko yokukhonza. The priesthood is going to become corrupted. Ama-priest siyabona ukuthi ke azowonakala lana. Constantine is going to pretend that he's converting. uConstantine ke uzokwenza ngathi ke uguqukile noma ushintshile. And then there is a transition at 538, prophetically speaking. Bese kuba khona ushintsho ke ngo-538 mase sikhuluma ngesiprofetho, where the church and the state get married again or enter into an illicit relationship. Lapho ke ibandla ke ne-state zishada noma ziba sebudlelwaneni obubi. But this time, the church is going to control the state. Kodwa manje siyabona ukuthi ziyashintsha izinto, ibandla ke elilawula umbuso. Okay, so let's end here. Sorry for taking time. Sizogcina lana, ngiyaxolisa ukuthi sithathe isikhathi. Any questions or comments? Ngabe khona umbuzo noma ukugcwalisa? Is it clear? Ngabe kuyasicacela? Did we understand the lesson? Ngabe sizwisisile isifundo? Yes, we did. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Okay, let's close with prayer. Faleni ngomthandazo. Lord, we thank you that by digging deeper, we can be able to unearth treasures of truth that enable us to look at the end times and see things that others may not be able to see because of not applying the proper rules of study and because of not digging deep enough. So we thank you for the privilege of how you've led us and taught us how to study so that we can be able to see what we need to see, what you want us to see here at the end of the world. Thank you, Lord, for leading us over the past hour and a half. We pray that you grant us your grace and for the rest of the Sabbath, even as we join other studies later in the day. Thank you for hearing our prayer in Jesus' name. Amen. Thank you, Tina.